naaiv siec norm deic-bung, Zong Guoqv, Zong Guoqv, Laauh Guoqv nyei gorngv, Việt Nam Guoqv, Taiv Guoqv, Aa^me^li^gaa, Meiv Guoqv, Canada, Jaa^naa^daa, Faa^lang^setv. Mbuo Iu-Mienh muoz-doic hungh Iu-Mienh dauh dauh se yiem longx nyei fai oc? Yie se Hungh Fun, yie Zeuz Nyunh Wuonh Jiem Fuqv nyei, yiem naaiv deic-bung naaiv dorngx dauh gorngv taux nyei Bangor, mungv naaiv heuc, norm laangz heuc Bangor, jiex daaih liuz California saengv, Meiv Guoqv ziouc dingh oc. Ih hnoi nyei hnoi naaic se gorngv Janx nyei 2 hlaax nyei 14, 2026 oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv cuotv daaih mangc yie gorngv nyei waac se yiem naaiv, yiem naaiv mbuo nyei Bienh Hungh Fun nyei TV, Bienh Hungh Fun TV naaiv. Yie se Hungh Fun Zeuz Nyunh Wuonh Jiem Fuqv, daaih buangh, duqv daaih buangh yiem naaiv Bienh Hungh Fun TV naaiv, tengx Bienh Hungh, Baengh Hungh mbuo douc waac. Mbuo nyei Bienh Baengh Hungh duqv nyei maaih waac njaaux mbuo zoux ziangh horngh, njaaux mbuo dorh sin nyei yiem seix zaangc, njaaux mbuo dorh dorn dorh jueiv, njaaux mbuo cuotv nyeic mingh yiem lungh ndiev, njaaux mbuo mingh hoqc sou zieqv nzaangc guai, njaaux mbuo dorn-jueiv hnamv mbuo domh mienh, hnamv ong-gux diex maac nyei jauv se yiem naaiv. Nduov Bienh Hungh mbuo yietc se da'hnamv da'lauh aqv, mbuo mienh aqv. Zinh ndaangc loz-hnoi gorngv wuov yiem Zong Guoqv deic-bung cuotv seix deic-bung, mbuo nyei gorngv, mbuo deic-bung gorngv Zaauv Guoqv La'zioux deic-bung, yiem north side, mbuo gorngv mba'hnoi ndortv wuov jiex bung, nduov nyei mbuo nyei Zaauv Guoqv deic-bung naaic, wuov norm ziouc maaih, haiz gorngv maaih mbuo hungh Iu-Mienh 12 fingx nyei maaih 15 gunx. 15 gunx se 15 million oc, 15 million. Nduov Janx-Taiv Laauv nor ninh mbuo gorngv 15 ล้าน. Mbuo mienh gorngv 15 gunx oc. Mbuo maaih mbuo naaic mienh za'gengh luov Janx daaih nzaeng mbuo deic-bung, nzaeng mbuo daic 4 gunx, daic 4 laanv, lost, they will kill 4 million people in the northern side of China, the country named by the Zaauv Guoqv, La'zioux Mienh Zaauv Sae Cauv, Zaauv Guoqv, La'zioux Mienh nyei deic-bung. Gorngv taux naaic, yietc norm dorngx gorngv deix, yietc norm dorngx duqv haiz gorngv liuz yaac zuqc gorngv deix caux jienv gorngv liuz mbuo zuqc mbuo yuoqv cuotv daaih. Norm dorngx mbuo deqv deix deqv deix, gorngv jienv mingh ndau mbuo daaih yietc norm dorngx jangx duqv deix oc. Mv zeiz gorngv liuz yaac haiz da'nqaang gorngv naaic, gorngv da'nqaang gorngv naaic se yietc norm dorngx nyiemv deix, yietc norm dorngx haiz deix bieqc daaih zorpc jienv. Zuqc bun mbuo muangx mienh muangx taux nzang, muangx taux fingv, muangx taux mingh baeqc. Youz wuov deix yaac daaih ziangh ziouc youz aqv. Dongh wuov oix deix oix haiz deix mbuo haiz liuz mbuo aengx duqv haiz, haiz liuz duqv haiz hnangv mbuo, hnangv yie ganh nyei naaiv hnyouv nzuotv. Yie doqc sou zieqv nzaangc yie zuqc gengh paanh pei ziex paan ziex puoqv, da'daanh m'zing doqc, buoz-zaux yaac zuqc njiec danv jienv batv nanv jienv sou fiev njiec hoqc waac mangc gaax norm nzaangc nor maaih ziex waeqc, hnangv nor ngau mingh, hnangv nor kuangx njiec, ziouc daaih maaih duqv maaih nyei njaaux ganh nyei se maaih ziouc daaih hoqc duqv. Naaiv hoqc duqv deix baav daaih naaiv yaac ziangh duqv 70 zaangv aqv. Nduov wuov ziangh hoc zoqc haic. Nduov wuov ziangh hoc maaih camv nyei lorqc, mv baac mv gunv zinh hingv nyei ziangh hoc yaac, cing jangh gorngv jiex nyei, baac zinh hingv nyei ziangh hoc yaac mv maaih ih zanc norm nyei lungh ndiev, norm nyei sic gaaix, haiz maaih mv deix wuotc ginc, zoux duqv computer, website, zoux duqv YouTube, Facebook, telephone, tablet, iPad daaih bun mbuo haih fungx fienx, fungx fienx gorngv waac, hinc fangx zorngh. Fungx fienx gorngv waac hinc fangx zorngh. Hinc fangx zorngh naaiv, hinc fangx nyungc, hinc fangx YouTube, Facebook, mbuo duqv daaih mangc naaiv dangh fangx hinc se naaiv zeiz oc. Gorngv waac fungx fienx naaiv, hinc fangx zorngh. Juiv gorngv waac juiv fienx hinc fangx zorngh. Naaiv nor gorngv waac fungx fienx naaiv hinc fangx zorngh. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv telephone, dongh naaiv oc. Nzunc hnoi se gorngv taux naaiv, yie naaiv bieqc mingh gorngv mingh wuov douc aqv, Bienh Baengh Hungh oc. Laengz zingh Bienh Baengh Hungh. Ih hnoi yie se daaih mv haih lorqc, mv haih sou-nzaangc benx hoc taux naaiv mbuoqc, hoc deix ba'ziev ba'jaa daaih, maiv gorngv ziepc norm mbu'ndongv donx dieh mv nzormv, maaih deix ndaauv maaih deix nangv, donx dieh maiv nzoih. Ninh hnoi ganh zoux mv baac zuqc lorz ziex dauh daaih tengx jienv zoux, cingx daaih haih zoux hnangv. Ziouc yienh nyei fiev duqv daaih njiec daaih hiuv duqv mbu'ziex tengx fiev njiec sou njiec daaih an jienv. Wuov mv baac maiv maaih mienh daaih tengx yie set computer naaic, yie mv haih zoux oc. Ih zanc yie naaiv se maaih mienh tengx jienv yie nyei, nyei nziaauc doic ninh lunx camv nyei lorqc, ga'bangc laengz zingh ninh daaih tengx ndau gauv wangc nyei leiz-bungx mienh. Laengz zingh ninh caux jienv nduonx aqv, daaih tengx jienv yie, mv zeiz tengx haaix dauh, tengx mbuo yietc zungv yietc zuangx. Ninh tengx duqv yie maaih waac, yie hoqc duqv Bienh Hungh mbuo gorngv haaix nyungc nyei doz-leiz njaaux mbuo ziangh horngh zoux longx nyei jauv maaih haaix nyungc. Liuz nor, ih hnoi dorh daaih naaiv dieh zaangc gorngv bun mbuo muangx oc. Nzunc hnoi ih zanc dongh naaiv maaih haaix nyungc dorng, maaih waac dorng zuangx gorngv, maaih orv maaih haaix nyungc dorng nzangc nzapv. Ih hnoi mbuo maaih Bienh Hungh nyei waac an naaiv dieh zaangc ndui jienv naaiv gorngv bun mbuo muangx oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv nyei guangc ziouc daaih muangx, gorngv duqv benx muangx mv benx muangx, la'guaih nduov oix la'guaih gorngv yaac mv zeiz za'gengh gorngv. Gorngv duqv longx yaac mv hiuv, gorngv mv longx yaac mv hiuv daaih waac Bienh Hungh nyei waac. Yie naaiv Bienh Hungh fun-faqv, hungh fun hungh faqv wuov, hungh fun hungh faqv. Bienh Baengh Hungh ninh mbuo maaih doz-leiz, liepc duqv maaih doz-leiz njaaux njiec bun mbuo hungh Iu fingx hoqc guai, hoqc guai daaih zoux, hoqc sou hoqc nzaangc guai, doqc sou hlang, hoqc jien hoqc fouv zoux longx, oix zuqc hnamv diex maac. Da'yietv naaiv hnamv mbuo nyei gorn-buonv Bienh Hungh ong, Bienh Hungh gux, Bienh Baengh Hungh. Mv maaih ong yaac mv maaih gux nor yaac mv haih yungz duqv mbuo. Zoux maaih gux mv maaih ong yaac mv maaih mienh haih daaih yungz mbuo. Zuqc maaih ong yaac maaih gux, zuqc hnamv nor ong nor zuqc hnamv gux. Jiex daaih hnamv mbuo nyei ong-taaix jaa-fin, yietc doic yietc doic daaih dorh jienv mbuo generation by generation, to keep in a good shape, have a good condition, and not ever let go and die and image. So that's how so important, that's high value for our nation, Hungh Iu-Mienh nation. So important. Bun mbuo doqc sou zieqv nzaangc guai, hnamv longx, hnamv die hnamv maa, fu-sux hiaaux lauh domh mienh diex maac, hnyouv sie jaang nqaatv, maaih zei benx naanc, oix zuqc mangc, oix zuqc goux dorn-mbuangz. Hnamv gorngv nzuonx daaih zuqc mangc, oix zuqc goux longx mangc longx domh mienh, hnamv goux mangc ong gux die maa, zuqc fiou fim fiou gong-daqv, zoux longx-longx jiex, bun mbuo ganh nyei domh mienh hmuangv doic, aengx mienh hmuangv doic maaih, maiv duqv bun ong gux die maa hnyouv sie jaang nqaatv oc. Naaiv Bienh Hungh gorngv, mbuo nyei hungh diex gorngv, naaiv dauh dauh oix zuqc dongh deix naaiv jienv haic. Mbuo mv hnamv deix jauv naaiv, mbuo yaac mv zuqc yungz dorn-jueiv aqv nor oc. Bienh Hungh gorngv, mbuo weic zuqc maaih deix jienv naaiv, mbuo haaix dauh yaac haih zuqc cuotv seix, yaac oix zuqc taux ziouc daic ninh daic aqv. Oix zuqc torqv saeng, oix zuqc cuotv seix, taux gox daaih ninh daic aqv. Cuotv seix daaih faix nyei oix zuqc goux longx mangc longx dorh hlo daaih. Fu'jueiv domh mienh dorh longx daaih, ih hnoi domh mienh gox jienv mingh aqv, cuotv jienv njiec maiv qaqv aqv. Jaav jutv jutv wuov nzuonx duqv nyanc duqv baam duqv, oix zuqc yungz fu'jueiv daaih cengx jiez sin daaih, tengx jienv lorz nyanc lorz hopv, lorz hnaangx lorz wuom, lorz ndie bun nyanc mv longx, lorz ndie bun nyanc, wuov, hnyouv sie jaang nqaatv maiv loz, maiv heh daaih fu'jueiv zuqc maaiz bun, wuov, domh mienh ziangh jienv ziangh hoc, fu'jueiv longc domh mienh zinh nyaanh, domh mienh zoux gouv ndongc haaix mbuo yaac zuqc mangc duqv la'kuqv domh mienh nyei en-zingh, duqv la'kuqv domh mienh nyei qaqv, mv duqv la'kuqv domh mienh nyei en-zingh. Gouv ndongc haaix weic zuqc ninh mbuo hnamv se dongh mbuo haaix dauh yaac haih gox fu'jueiv haih hlo hlo daaih nor, mbuo domh mienh duqv qaqv longc aqv, mv duqv mauv, mv duqv bun mbuo yietv hlo nzengc haih zoux gong liuz, mv duqv bun domh mienh ganh mingh zoux caux jienv mingh zoux gong aqv, bun domh mienh hiuv kuonx. Naaiv oc, naaiv Bienh Hungh nyei doz-leiz njaaux njiec bun mbuo fu'jueiv dauh dauh oix zuqc gengh longc kuv hnyouv daaih dorh ninh nyei se jangx deix jauv-louc naaiv, maiv maaih doz-leiz bun ong gux diex maac ga'ganh yiem. Hnyouv sien jangx nqaatv, maaih jienv fu'jueiv mv baac se bun ong gux diex maac yiem naaiv, dorngc leiz aqv. Nor jiex aengx taeqv nzunc, tov zuiz jiex aengx taeqv nzunc nyei lingh nor yie zuqc mingh zatv dangh. Tov zuiz oc. Jiex naaiv taeqv nyei lingh nor yie zuqc zatv dangh naaiv mingh. Naaiv meih mbuo zoux longx nyei jauv janx bungx bungx wuov, ninh mbuo nyei lingh daaih bieqc daaih, zorqv ninh mbuo nyei waac daaih advertise nzingh an jienv ndau lapv jienv meih nyei screen nor, meih maiv mingh aqv, zuqc mingh zorqv nqoi mingh daaih. Zoux mingh duqv zuiz. Laengz zingh, laengz zingh. Nduov maiv duqv guangc jienv ninh mbuo nyei, maiv duqv guangc jienv domh mienh diex maac ganh yiem bun ninh hnyouv sie jangx nqaatv maaih zei benx naanc daaih. Haaix youh, haaix youh yaac, aa dorn yaac mv buatc daaih, aa fun aa faqv yaac mv buatc daaih. Mv zeiz aqv. Bienh Hungh gorngv naaic dorngc leiz, cin-maanc duqv zoux naaiv, mbuo zoux naaic dorngc leiz, mbuo guangc domh mienh yiem, guangc ong-gux diex maac ganh yiem hnangv, mbuo mv gunv domh mienh, mv gunv ong-gux naaic, mbuo dorngc lungh zaangc nor oc. Bienh Hungh gorngv aqv, mbuo dorngc lungh zaangc doz-leiz, maiv leiz zoux mouz dauh naaic mbuo mv maaih cuotv seix daaih naaiv yiem naaiv have wuov maaih permanent nyei, maiv haaix dauh ciangh sen doz lauv, mv zuqc daic. Mouz mienh cuotv daaih ziangh 60 jiex zaanv, 70, 80 jiex zaanv, ninh daaih taux ninh oix zuqc daic, oix zuqc nzuonx aqv. Mouz mienh mbuo, mouz dauh jienv cuotv daaih oix zuqc hiuv duqv haah lorqc, oix zuqc hiuv duqv doz-leiz. Mbuo mouz dauh naaiv buatc ong-gux gox mbuo yaac oix zuqc korv-lienh nzauh. Mbuo gauh fiqv dangh ninh mbuo gengh daic mingh nyungc, mbuo gengh gauh fiqv haic. Bun ninh mbuo yiem jienv naaiv, mbuo yiem maaih mbuo nyei ong maaih gux, mbuo corc zeiz oix zuqc a'hneiv ong-gux. Mbuo nyei diex maac gox maaih zei benx naanc, mbuo yaac oix zuqc a'hneiv. Mv gorngv buatc mbuo nyei die maa naaic, buatc nduov la'fei la'fangv nyei, aav dangh nyei buatc maaih butv haa daaih mbiutc mbiutc cuotv naaiv wuov, meih mbuo yaac oix zuqc tengx sortv mingh bungx nyei bungx nqaeqv, meih mbuo, ninh mbuo maiv mingh, se maaih jienv qiex nyei wuov, mbuo oix zuqc mingh hlorpv, oix zuqc mingh dorh nzaaux sin fu-sux meih mbuo nyei gong, fu'jueiv gong dongh naaiv nor. Bienh Hungh gorngv, naaiv meih mbuo nyei zoux kuv sic nyei zoux zien jauv dongh naaiv. Meih mbuo guangc liuz mv deix naaiv, mouz dauh yaac mv zuqc yungz dorn-jueiv aqv. Bienh Hungh gorngv, meih mbuo guangc mv deix jauv mv longc, mbuo mv zuotc nyei nor, mv zuqc yungz dorn-jueiv. Dorn-jueiv naaic only thing maaih value, high value. This very so important for everyone, every generation born to die during our life to support each other. If we don't have parents, if we don't have parents, grandparents, how become your body? Who give you body? That means if you can understand, you have to appreciation, pay attention. You have to appreciate your pay back to your parents, grandparents, your parents, okay? That's the do the right thing. That's all king said. Nobody said, that's king said. Everything rule of law here. Don't ever forget that we don't have rule and we don't have culture. No. Don't say that. If you want to say that, that's a mistake. Don't say that, okay? Everyone have a rule and law. Everyone, every nation, any ethnic group have a culture, rule of law, okay? Please try to understand it. Please learn a lot, work hard. Naaiv mbuo nyei king said, mbuo nyei hungh gorngv naaiv, jiex mbuo longx hnyouv hoqc sou guai hoqc, longx hoqc, longc hnyouv hoqc, zoux gong kouv, oix zuqc lorz zunh nyaanh, oix zuqc uix domh mienh diex maac ong-gux. Aav dangh taux mbuo nyei seix zaangc, taux mbuo fu'jueiv seix zaangc mbuo aengx yungz longc auv longc nquox daaih, yungz fu'jueiv daaih, fu'jueiv maaih dorngx copy. If you don't do it, how could you have a good example, good have a symbol, and to show your own child? And to copy, anyone to copy good thing, okay, good advice. That everything I copy, one way or the other, one generation by generation. That's have to translate, transplant. Okay, naaiv laengz zingh gorngv naaic, mbuo mv maaih, mbuo domh mienh mv hoqc yietc nyungc, mv zuotc domh mienh gorngv, mv hoqc mv hoqc nduov. Bienh Hungh mbuo njaaux mbuo naaiv, mbuo maaih haaix nyungc daaih daaih njaaux mbuo fu'jueiv zeiz nyei oc. Naaic mbuo gorngv, ninh gorngv heuc mbuo hnamv gaax zeiz mv zeiz naaiv Bienh Hungh gorngv, se gorngv meih mbuo fu'jueiv maiv zoux naaic nor, maiv duqv, oix zuqc zoux, oix zuqc hoqc. Meih mbuo zoux hnangv naaic, mv nor aeqv, zoux dorngc. Maaih gorngv mbuo mv muangx, mv zanc domh mienh gorngv njaaux mbuo, ong-gux njaaux mbuo zuqc muangx. Ong-gux, die maa njaaux mbuo gorngv mienh waac, zoux zien sic, zoux longx hoqc guai naaic mbuo zuqc zuotc nyei. Mbuo zuqc hoqc nzengc domh mienh ong-gux njaaux mbuo waac naaic mv zeiz nduov fake, mv zeiz jaa waac, zien waac. Mouz dauh daaih zuqc gorngv njaaux mbuo waac bun mbuo haih kaeh mbuo nyei buonv-sin, haih dorh duqv mbuo buonv-sin mingh bieqc. Mbuo mv nyei deic-bung mienh, mbuo haih njaaux duqv mbuo ganh, haih njaaux duqv mbuo nyei fu'jueiv. Okay, haih zoux longx bun mbuo. If you don't learn, where can you find your own example, your own symbol to teaching your own children? Right? So that's a king said, ask you, right or wrong? Okay? Hnangv naaic, mv nor zoux dorngc nyei, mbuo mv muangx mv zoux naaic, mbuo mv hoqc mv zoux longx nyei jauv naaic, mbuo zoux dorngc jaa nyungc. Bienh Baengh Hungh, Bienh Baengh Hungh maiv duqv liepc cuotv sou heuc mbuo, liepc cuotv sou doz-leiz heuc haaix dauh fu'jueiv hoqc guai daaih liuz, hoqc guai doqc sou guai daaih, aeqv, mingh biaux domh mienh, guangc domh mienh, biaux ong biaux gux, hnangv naaic biaux domh mienh, weic zuqc hoqc sou guai daaih liuz, aqv zuqc biaux die maa norm sou naaic, norm doz-leiz naaic, biaux ong biaux gux naaic, hnangv naaic nor naaic, Bienh Baengh Hungh mbuo, mbuo mv duqv liepc cuotv naaiv nyungc sou, maiv duqv, maiv gorngv cuotv naaiv nyungc nyei waac, maiv liepc duqv naaiv nyungc nyei doz-leiz daaih njaaux mbuo. Longc mbuo hlo daaih biaux hoqc guai hoqc sou nzaangc guai daaih, bun die maa ganh yiem, bun ong gux ganh yiem, maiv kaeqv ninh mbuo. Maaih nyanc hmuangx yie mbuo ganh nyanc, nyanc fai mv nzengc, maaih ndui fai yaac mv kaeqv nyei die maa, se benx ninh mbuo daic fai nangh butv baengc mv gunv naaic, norm doz-leiz naaic Bienh Baengh Hungh mbuo mv liepc duqv maaih nor oc. Nor Bienh Baengh Hungh mbuo naaic gaax mbuo haiz haaix ndau zoux, mbuo haaix dauh hnamv dorngc jauv fai nor oc. Naaiv se zien waac dongh naaiv. Mbuo gorngv zien waac zien jauv dongh naaiv, maiv maaih mienh haih nzaaux daaih gorngv, naaiv yie, nduov hnamv, nduov Bienh Baengh Hungh mbuo hnamv yie daaih lauh aqv. Njaaux heuc yie gorngv, yie mv maaih ziouc hnangv yie gorngv naaiv, mbu'ndoqv naaiv, mv fih ndau donx dieh maiv nzoih, haih diuc mv haih diuc. Zoux gorngv mbuo waac caux zuqc jouh dieh dauh tengx jienv se zoux benx oc. Tov mbuo yietc zungv yaac tengx jienv nduov, a'hneiv nduov ninh mbuo daaih tengx yie, dorng siouv tengx jienv zoux cuotv gorngv deix waac naaiv. Gorngv taux naaic, dongh naaiv norm doz-leiz naaic, ninh mbuo mv duqv zoux cuotv bun mbuo mingh zoux, zoux doqc bun mbuo domh mienh nyei jauv. Mv laengz zingh bun mbuo, ninh mbuo mv maaih, ninh mbuo mv duqv zoux cuotv nyungc doz-leiz bun haaix dauh. Naaic gaax zeiz mv zeiz, maaih nyei fai mv maaih? Nduov, se gorngv zoux hnangv naaic nor, longc zaangc, lungh zaangc maiv i cong, maiv i cong meih mbuo fu'jueiv. Zoux hnangv naaic nor aeqv, dingc deix faanh meih mbuo zoux hnangv naaic aeqv, longc lungh zaangc, lungh zaangc hmien hmuangx, zoux bun lungh zaangc hmien hmuangx, weic zuqc fu'jueiv maiv longc doz-leiz, zoux doqc, zoux doqc aqv, mangc doqc bun mbuo ganh nyei domh mienh. Se gorngv meih mbuo maiv muangx doz-leiz, lungh zaangc mienh doz-leiz, baeqc bienh daaih hungh mueiz doz-leiz. Mv nor aeqv, dieh hnoi meih mbuo fu'jueiv ganh, dieh hnoi mbuo fu'jueiv ganh hiuv duqv aqv, zuotc jienv meih mbuo nyei nyungc zeiv mingh. Meih mbuo zoux bun meih mbuo nyei die maa hungh gunx nor, dieh hnoi meih mbuo fu'jueiv daaih buatc yie nyei die maa mbuo zoux hnangv naaiv orqc. Yie daaih zoux hnangv naaiv buatc, zoux bun nyei ong mbuo nyei gux taaix ong taaix mbuo orqc. Fu'jueiv daaih zuotc jienv mbuo zoux aqv. Bienh baeqc hungh gorngv naaic gaax mbuo zeiz mv zeiz. Heuc mbuo mv sienx, heuc mbuo mangc jienv mingh mangc gaax hnangv naaic orqc. Mbuo zuotc longx naaic, mbuo fu'jueiv yaac duqv longx, liuz zuotc longx nyei jauv. Mbuo zoux waaic naaic, fu'jueiv, mbuo nyei fu'jueiv zuotc hnangv mbuo acting bun mbuo nyei own parent, grandparent liuz naaic, mbuo nyei own children copy exactly, 100% positively. Jienv meih mbuo nyei jauv-louc mingh nyungc-nyungc zeiv leiz, eix leiz eix latc, eix leiz eix latc naaic, daaux nqaang daaih zoux bun meih mbuo ganh. Mbuo ganh fu'jueiv zoux deix nqaang naaic bun mbuo ganh, naaic gaax zeiz mv zeiz fai oc. Bienh Hungh mbuo aengx naaic nzunc aqv. Cin-maanc cin oc, nduov maiv duqv mingh zuotc dieh fingx, dieh dauh zoux mv benx nyei jauv, mv zeiz mbuo doix mv njiec mbuo nyei gueic-jei leiz-fingx zong-zei ei-douh. Mv deix naaiv mv zeiz mbuo nyei jauv-louc naaic, mv duqv mingh zuotc. Mbuo zuotc nyungc naaic oix zuqc zuotc longx nyei jauv, zoux longx nyei sic, gorngv longx nyei waac, maaih kuv hnyouv hnamv da'maauh jiex mienh jiex maac. Dieh hnoi mbuo gox daaih mbuo yaac aengx duqv mbuo nyei fu'jueiv daaih liuz hoqc daaih liuz zoux longx bun mbuo aqv. Ok, hnangv naaic ninh gorngv, aeqv, dorh dieh dauh daaih longc zoux meih mbuo ganh nyei mienh, zoux bun mbuo meih ganh nyei mienh. Hnangv naaic, se gorngv meih hnangv zoux mv naaic nor aeqv, dongh doz-leiz, dorngc doz-leiz, go haic aqv, go jiex aqv, dorngc dongh doz-leiz naaic haaix nyungc? Doz-leiz mbuo gorngv heuc doz naaic, benx fin naaiv benx doz. Fingx gorngv doz naaic lungh zaangc nyei doz-leiz. Lungh zaangc doz-leiz naaic ninh mv pienx haaix dauh. Ninh gorngv longx nyei jauv, zoux longx nyei sic. Ninh mv zoux longx, ninh mv duqv benx fin benx fuc nyei guaax lungh. Ninh gu'nguaaic, ninh ziux goux ga'ndiev mbuo baamh gen naaiv, mbuo heuc baamz gen, baamz zuiz naaiv mbuo. Mv norm baamh gen naaiv caux yie gorngv heuc baamh gen. Nzuonx daaih mbuo haaix nyungc yaac buatc nzueic, ziangh la'kuqv longx nyei jauv mingh zoux waaic, aeqv, mbuo heuc baamh gen naaiv weic zuqc dongh naaiv. Aeqv, mbuo zoux longx nyei jauv mv zoux mingh zoux baamz zuiz, heuc baamh gen oc. Fu'jueiv fun-faqv oix zuqc hiuv norm dorngx heuc baamh gen naaiv, weic dongh naaiv zoux dorngc hec jiex, zoux dorngc aeqv, yietc norm nziepc mueic hnangv. Zoux longx aeqv, wuov 10 hnyangx hnoi, 5 hnyangx daauh, 5 hnyangx daauh, 10 hnyangx mueiz. Zoux taux mbuo yietc seix mienh mbienx nyei luoqc cietv ziepc yietc zaangv duqv lorngx gaeqv buatc longx nyei sic hnangv yie nor aqv. Yie naaiv benx nyungc zeiv, yie naaiv example, dongh yie naaiv oix zoux longx mv baac lorz mv buatc zoux taux cietv ziepc yietc zaangv aqv, nza'heix aqv dangh hnangv nor daic, maaih waac bieqc hungh mbuo heuc gorngv, cuotv daaih oix zuqc zunh bun mbuo, taan bun mbuo lungh ndiev fun-faqv dauh dauh muangx. Zuqc nor, zungv maiv ziouc cuotv daaih gorngv haaix maaih ziouc, ganh yaac mv haih zoux, zuqc jiu mienh, mienh maiv ziouc taux mbuo, tengx mbuo daaih tor dangh yietc jiuv ndaauv, zeiz mv zeiz nor, bieqc hungh gorngv aqv. Naaiv zien waac mbuo dongh naaiv, njaaux mbuo ganh ging fingv bun mbuo. Mv nor nduov dongh dorngc doz-leiz lungh zaangc go haic. Nor maiv horpc doz-leiz dongh naaic, nor horpc duqv, hoqc duqv guai, horpc zuqc hoqc duqv guai. Haaix nyungc daaih nor corc yie zeiv gauh fatv. Oix zuqc ganh hnamv mbuo die maa gauh longx, maiv maaih die yie nor duqv sou nzaangc ndongc naaiv guai. Mienh camv ndongc wuov taaih yie, mienh camv ndongc wuov ceng yie. Weic zuqc mienh camv ceng yie, zuqc maaih nyei maa yungz, maaih nyei die yungz yie, maaih nyei maa bun nyorx yie hopv, maaih nyei die yungz Bieqc m'bun maa yiem ga'nyiec ga'sieqv buoc nduoh hlaax nyieqc, yungz daaih maa tengx horpv jienv dorh hlo sai yietc sai nqaeqv i muangv, die caux maa dorh uix hnaangx, uix nyaanh zorng-zuqv dorh mbuo hlo daaih. Mingh bieqc doqc horc doqc sou, dorh mingh doqc sou 5 hnyangx, mingh bieqc horc doqc sou doqc taux 18 hnyangx, duqv diploma, aengx cuotv daaih mingh haaix nyungc major, go college, hlang caux jienv hlang mingh domh horc, mingh doqc sou, doqc duqv haaix nyungc degree hlang nyei zeiz hlang. Laengz zingh mbuo nyei die maa, mbuo laengz zingh die maa nyungc, mv nyei die maa mbuo haaix dauh yungz? Oix zuqc maaih ong gux. Mv maaih ong gux haaix nor nyei die maa mbuo nyei haaz cuotv daaih. Dongh naaic aqv, generation by good thing have to copy and translate to the other, have to transplant. Nduov meih njoux yie njoux meih, meih give you advice, I give you advice. Nduov mbuo se daaih haih carry on, lift up, stand up. Mbuo daaih zoux duqv mingh. Dongh deix naaiv hoqc guai, mv zeiz gorngv hoqc guai daaih go go nyei biaux duqv mienh mingh go. Za'naaic kungx mangc jienv gong nyei duqv gong longx haic. Dih hnoi mbuo gong bienh zinh duqv nyaanh daaih ndui jienv ndau, dapv nzoih mbaengx, dapv jienv nyaanh kangv nyaanh poux ndui daaih jienv faaux, aav dangh nyaanh ninh mv haih mingh. Nyaanh naaiv mbuo daic nyaanh ndui jienv huaav mbaengx ธนาคาร wuov. Naaiv nyaanh kangv nyaanh poux aqv. Mbuo za'naaic daic seix mienh za'naaic guangc mangc doqc mangc daaih ong gux die maa yungz yie mingh hoqc guai daaih zornc duqv zinh nyaanh ndui faaux mbaengx mbaengx ziex million, billion, trillion aeqv, guangc die maa. Nzunc hnoi naaic lungh zaangc dorngc lungh zaangc doz-leiz, lungh zaangc zorqv zuiz aqv. Aav dangh daaih mbuo daic liuz lungh zaangc zorqv zuiz daaih meih mv muiz die maa, meih la'kuqv ong gux liuz, dongh deix za'gengh nimc aqv, meih dorh jienv mingh daic mingh wuov heaven fai hell. Carry on. All your money, just a debt, just a fake everything, make a big pile in the bank for nothing. Okay? Naaiv Bienh Hungh naaic gaax mbuo zeiz mv zeiz? Naaiv ninh mbuo ih zanc naaic gaax mbuo zeiz mv zeiz deix jauv naaic. Heuc mbuo hnamv mienh hnamv nzuonx, hnamv mienh hnamv nzuonx. Hoqc guai daaih cin-maanc mv duqv la'kuqv domh mienh die maa. Oix zuqc dorh longx jiex zien-zien mv gunv ninh mbuo yangh jauv, oix zuqc horpc jienv ninh mbuo mingh, nyeiz jienv ninh mbuo mingh. Oix zuqc tengx ninh mbuo nzaaux sin, oix zuqc uix hnaangx ninh mbuo, ndamv bun nyanc caux liuc leiz a'hneiv taux ninh mbuo. Thank you so much. Bun mbuo domh mienh naaic forever, billion, trillion value, give it to your own parents and your grandparents. Naaic hnangv nor, se daaih horpc leiz. That's the right thing to do. Not ever let them live alone. You far away to live. No, that's the wrong thing to do. Don't even think about that. You can do it, but you don't see the other side. The heaven God have a punishment. Okay, we don't want that. And that's everything. Our king, they have a rule, everything here to sort out. Let people to understand before you make a mistake against yourself, anyone. Okay, please understand that. Naaiv wuov gorngv nor naaic, mbuo maiv mienh mbuox mbuo daaih mv haiz yie mbuo gorngv niaa. Okay, maaih deix naaic gorngv mv haiz daaih. No one, I don't hear nobody talk about where you get it. Okay, here now, today I saw, because I try to help out. Afraid, I'm 70 years right now, afraid I'm going to heaven early or go to hell early. And no one can know anything what our king to say and to solve. And important for you keep forever, for generation by generation, have to carry on, on and on. So this so important to anyone, for Hungh Iu-Mienh, okay? Please keeping moving. Act, wuov mingh diuc, wuov janx, diuc janx-doic, haaix nziaauc doic, daaih caux jienv mingh hopv diuv huin, nduov la'kuqv mbuo nyei die maa mv jangx taux, njien-youh gau diuv huin daaih mv hiuv duqv haaix ndau, mv duqv zoux naaic dorngc sic. Biaux bienh baengh hungh, diev maac nimc dorh jienv bienh baengh hungh Iu-Mienh fingx biaux naaic nor, biaux maiv haih ndutv, biaux maiv haih ndutv dueiv. Naaiv naaic gaax zeiz mv zeiz nor. Hungh diex nyei fun-faqv zeiv-fun, dauh dauh oix zuqc jangx jienv gorn-gouv aqv, gorn-gouv gorn-douh, doz-leiz fingx, taux dorng jaa, taux dorng jaa, taux dorng jaa, dorng jaa nyei doz-leiz fingx, taux longc auv, caux longc nqox, juqv dauh dorn juqv dauh sieqv, zuqc gorngv auv nzuonx daaih, gorngv mbuangz nzuonx daaih hnamv ong-buoc maa-buoc caux jienv auv, auv caux jienv nqox longc hnyouv dorh longx mangc ong-nqox die maa. Mbuo nyei jaax-zinh daaih dongh naaiv hnangv, yietc seix mienh. Anyone marry, everyone born, grow up, get married, just training your kid, teach your kid real good, care, take, speak your own language, use your own culture, use your own rule. Don't ever copy other nation culture, wood law, wrong thing to bring in, to interrupt, do the wrong thing. That, don't even do that. Okay? Anyone have to bring good wife. Okay, have a good man and get a good wife. Anyone have to get a good boy, have a good husband to get married, to be couple. And any one of you that have to have a good heart taking care of your own parent, grandparent. That's all you value right there. Any marriage situation to raising kids. Without that situation, don't have to think about raising kids or married. You can be single entire life. Okay, the king asks you, is that right or wrong? Okay, naaic gaax hnangv nor naaic zeiz nyei fai zuqc fai dorngc. Okay, wuov, mbuo cin-maanc bun ninh mbuo ganh yiem. Don't even let your parents can live by themselves, get sick or hungry. They cannot fix their own food, or they cannot shopping by their own food, or they have sickness. They just need children and grandchildren to support them. Anyone afraid to get sick and die? Everyone get afraid to getting old and die. And no one escape your die. No one escape from your old. Now, this our king to tell you exactly what human life going on here. Don't forget. Ninh gorngv hungh diex gorngv heuc mbuo longx hnamv gaax zeiz mv zeiz nor. Oix zuqc goux longx-longx nyei domh mienh, ong-gux, die maa yiem yietc zungv aeqv, zuqc juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, yungz duqv dorn yungz duqv jueiv daaih fun-faqv juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, siang biauv faix yiem mv njiec, capv biauv cuotv, capv biauv yiem mv njiec, gauh gomv daaih nitv jienv. Okay, right, house to house, right next to it. Not even when you get married and bring your wife, skip from your parents far away to go. That's the wrong thing to do. Okay? It's not the Iu-Mienh culture. That's the king said. Our Iu-Hungh Iu-Mienh culture is real, have taking care good for your own great grandparents. Support them forever, die for life. Okay, taux luov daic ziangh nzengc longx jiex, mingh taux naaiv nyei juqv dauh sieqv dorn, yaac zuqc zoux longx fih hnangv dorn sieqv, longc nqox dorn nzuonx daaih, aengx bieqc mienh fingx caux bieqc citizen, zuqc juangc jienv yiem, juangc jienv bieqc daaih bieqc mienh fingx dorh nqox bieqc janx nqox ni bieqc daaih bieqc mienh fingx juangc jienv yiem, juangc jienv nyanc, maiv duqv gorx zueiz yiem. Mienh fingx naaiv jaaix haic, zuqc tengx ninh mbuo cuotv mbuox bun ninh mbuo dauh dauh nqox naaic, ninh mbuo bieqc longc mbuo auv. Wuov zinh mbuo mienh sieqv longc nqox longc zuqc janx, cin-maanc mv duqv biaux mingh caux janx yiem. Everyone, you have to bring in, don't going out, no plan. They have no rule about this, no culture, no culture rule about the King Pan. They never organize that kind of rule. Okay? That's try to important, try to think about this, is so important, okay? Yiem yietc liuz, okay. Yiem yietc liuz taux daauh nzengc oc. Zeiz mv zeiz? Jangx longx weic meih mbuo oix zuqc longc hnamv longx hungh diex nyei, longc longx hungh diex doz-leiz liepc bun cuotv daaih lauh aqv. Nduov nyei, maiv maaih ziangh hoc haih dorh daaih nduov, haih gorngv daaih bun mbuo muangx. Ih hnoi naaiv heuc hungh fun cuotv daaih gorngv bun mbuo muangx, daaih gorngv taux mv deix doz-leiz jienv haic bun meih mbuo hungh, Iu fingx, Bienh Baengh Hungh liepc cuotv daaih nyei dorng jaa nyei doz-leiz gueiv jei leiz-fingx jienv jiex, dapc dauh oix zuqc ei longc muangx leiz gunv, oix zuqc muangx leiz njaaux, jangx longx longx mbuo naaiv nyungc nyei mienh, mbuo naaiv nyungc lengc jeiv nyei fingx naaiv, maiv maaih doz-leiz bungx hungh Iu mienh fingx nyei sieqv-dorn nzueic cuotv gaengh mingh longc dieh fingx longc janx nqox. Ok, naaiv sic gorngv haaix dauh maiv muangx hungh diex nyei doz-leiz, mv muangx hungh diex nyei waac, mv muangx hungh diex njaaux, mv muangx hungh diex nyei doz-leiz gunv, corc se nimc sieqv-dorn nzueic mingh bungx cuotv gaengh liuz, mv nor aqv, dorngc nduov Bienh Baengh Hungh nyei doz-leiz, weic zuqc mbuo mv muangx doz-leiz liepc, Bienh Baengh Hungh liepc daaih doz-leiz gunv goux mbuo mienh fingx nyei doz-leiz fingx naaiv jienv haic. Oix zuqc ei mbuo naaiv Bienh Baengh Hungh nyei doz-leiz baatc nor, mbuo, yie gorngv wuov yiem Jiez Sen Borngv bun yie gapv zoih tengx doqc nor wuov, mingh jienv zoih doqc wuov, yietc zungv yie naaic yie gorngv deix jauv daaih yiem naaic cuotv daaih. Yie naaic mv zeiz yie ganh caux, yie naaic ngaapv daaih. Yie naaic yie zungv yiem Jiez Sen Borngv wuov, yietc norm yie norm yie doqc Jiez Sen Borngv yie wuov, cuotv ndaangc jiex duqv 3, 4 hnyangx ndie. Mbuo mangc hiuv duqv mbuo mienh nyei gorn-baengx gorn-ndoqv yiem naaic Jiez Sen Borngv naaic, mbuo cingx daaih hiuv. Yie weic zuqc wuov gorngv liuz mv baac ih zanc naaiv aengx gorngv a'taan daaih gorngv nzunc, zoux jaa gorngv nzunc, gorngv njaaux mienh zoux longx mv nziex gorngv paanh plei mbu'ziex baeqv cin nzunc yaac mv nziex zoqc, mv nziex camv. Maaih mingh yietc zei gorngv camv yietc zei longx bun mbuo dauh dauh haih jangx duqv ziex mv muangx dieh hnoi maaih ziouc ninh haih muangx taux naaiv Bienh Hungh gorngv taux naaiv. Doz-leiz naaiv oix zuqc buatc diev, oix zuqc buatc diev nyei, zuqc buatc diev duqv, zuqc nyei zimh mangc gaax. Mouz dauh oix zuqc zimh mangc gaax kungx Iu-Mienh fingx nyei mv fai youc janx daaih nimc, dongh mbuo mienh hungh Iu-Mienh fingx daaih nimc dorh mingh maaic cuotv nyieqc benx bun janx longc fai youc janx ganh bieqc daaih nimc. Mbuo domh mienh zungv mv hiuv fai, domh mienh caux janx ganh hiuv hnangv ndau daaih maaic bun janx longc fai za'naaic fungx janx longc cuotv nyieqc nor maiv duqv dorngc Bienh Hungh Baengh Hungh doz-leiz. Ok, jienv haic, baatc mbuo nyei doz-leiz naaic lo baatc mbuo nyei mv maaih horngc nyetv nyei, hnangv mbu'ziex 300 diuh lorz wuov zinh nqaai cietv naaiv, buo jaan, caux mbu'ziex nyei baeqv nyei dongh zinh, mbu'ziex cin nyei dongh zinh. M'deix naaic mbuo lorz mv duqv nyei ga'naaiv, ninh mbuo zinh nyaanh ninh mbuo lorz duqv nyei, m'deix ga'naaiv mbuo lorz mv duqv, meih mbuo dorngc liuz m'deix doz-leiz lorh, haaix dauh nimc mbuo sieqv bungx cuotv nyieqc bun janx longc, corc mv zeiz gorngv heuc bungx cuotv janx aqv, heuc janx bieqc daaih zoux laangh aqv, bieqc mienh fingx benx mienh nor zuqc mi'aqv. Mv zeiz bungx cuotv mienh za'naaic longc janx, fungx janx fai maaic bun janx maiv duqv dorngc Bienh Hungh doz-leiz nor oc. Naaiv gorngv jangx yiem Jiez Sin Borngv wuov, mbuo zuqc hiuv, mbuo zuqc sienx deix jauv naaiv. Yie sienx longx dingc aqv. Nzeix mienh camv hiuv, yie zungv maiv ziouc daaih gorngv mbuox mbuo, yie gorngv yie cin gan mangc horh naanh, yie hnamv zeiz mienh guai mienh, Yie naaiv se mienh hngongx mienh nduov Bienh Hungh fun-faqv, Bienh Hungh fun, Hungh fun Hungh faqv. Ndongc haaix daaih, daaih norm zinh zei daaih naaiv lungh ndiev naaiv yie benx naaiv mbuo Bienh Hungh Baengh Hungh nyei fun. Yie mv zeiz maaih Bienh Hungh Baengh Hungh fun, yie mv duqv daaih naaiv gorngv waac buangh mbuo, weic zuqc yie a'hneiv laengz zingh haic Bienh Hungh mbuo, Baengh Hungh mbuo nyei zoux nyei ong-taaix ngaeqv, ndie-taaix ngaeqv, daaih wuov nyei daaih benx mbuo nyei fun-faqv. Ih hnoi daaih naaiv gorngv waac dorh mbuo nyei waac daaih gorngv cuotv naaiv lungh ndiev siec norm deic-bung, bun fun-faqv dauh dauh diuv duqv zuotc duqv haih duqv ei jienv mbuo nyei liepc daaih nyei kuv doz-leiz, longx haic doz-leiz, maiv bun mienh fingx nzaanx yaac maiv bun mienh fingx zutc nyei doz-leiz yietc zungv njaaux yiem naaiv. Weic zuqc mbuo Bienh Hungh ong Bienh Hungh gux mbuo gengh maaih kuv fingx-kouv yungz duqv juv dauh dorn juv dauh sieqv, bun daaih benx 12 fingx hungh Iu-Mienh yiem naaiv lungh ndiev douc buonv seix zaangc, mbuo baamz duqv camv dauh camv yietc waanc, baaux dorh duqv ziex cin ziex baeqv waanc mingh wuov ndaangc hingv, haih liepc duqv jouh fouv, haih maaih ndau-beih maaih qaqv guai. Daaih liuz hoqc duqv guai haih nzaeng duqv ndau-touv, ndau-touv maaih lungh zinh lungh zaangc bun daaih tin deic liepc daaih, maaih ndau-touv jangv ndongc haaix, mbuo maiv buonv-zeic mienh mv dongh hnyouv, nzaeng mv duqv deic-bung, nzaeng mv duqv ndau-touv, liemh wuov ba'biei liuz mbu'ndongx nzuonx maengx yaac mv maaih mbuo nyei ndau-beih. Zinh ndaangc loz-hnoi nyei gorngv yinh wangh daax diex lungh zaangc, gorngv bun mbuo heuc hnoi luangh hungh mbuo heuc Bienh Baengh Hungh, lungh jienv cuotv daaih benx mbuo hungh Iu-Mienh. Lungh ndorm gaengh maaih, lungh ndorm gaengh maaih mba'hnoi, ninh cuotv seix daaih ndaangc aqv. Cuotv seix ndaangc daaih ziex baeqv fingx nyei naaiv, ziex baeqv fingx singx zorngc naaiv, mbuo zuqc gorngv mbuo jaaix ndongc haaix lauh, mbuo jaaix ndongc haaix, jaaix hnangv nor jaaix se dongh naaiv oc. Mienh muoz aac, wuov se daaih dongh naaiv, naaiv mbuo nyei dauh dauh duqv douc jienv mingh daaih lauh, duqv cuotv daaih naaiv 30000 lengh hnyangx aqv. Mbuo mienh fingx cuotv daaih duqv 30000 lengh hnyangx aqv. Cin maanc maiv duqv dorngc sic, maiv duqv zoux dorngc sic. Oix zuqc muangx longx nyei waac, gorngv longx nyei waac, zoux longx nyei sic, zoux longx nyei leiz, muangx die muangx ong, muangx gux muangx hungh gorngv ih zanc mbuox ziangx mbuo jauv naaiv. Jauv zien waac dongh naaiv, zien sic dongh naaiv, zien waac dongh naaiv, zien gouv zien jung dongh naaiv. Zoux daaih mv dorngc lungh mv dorngc ndau nor oc. Liuz dongh nor aqv, meih mbuo dauh dauh yaac oix zuqc hnangv gorngv yie gorngv daaih naaiv, yie mv zeiz leiz-baaix comh daaih gorngv. Yie yiem naaiv mbuo yaac mv hiuv yie, yie mv buatc jiex mbuo. Yie mv zeiz zien gorngv hnamv, mv zeiz gorngv cien hnamv, yaac mv zeiz gorngv wuov za'gengh hnamv mbuo mienh fingx nyungc. Maaih deix jauv daaih naaiv guangc yie, naaiv yie maiv daaih cingv yie. Yie naaiv yie ganh nduov maaih kuv hnyouv daaih tengx Bienh Baengh Hungh mbuo douc waac, yie se hungh fun. Naaiv gorngv daaih waac naaiv, caux se gorngv mv nzoih longx nyei waac se daaih mv duqv camv se duqv deix, mv duqv eix leiz se duqv eix latc. Gorngv daaih an jienv naaiv bun mbuo daaih duqv daaih hiuv duqv daaih zuotc jienv mingh. Wuov yietc dauh haiz liuz njaaux zoux ziex dauh, 100 haiz liuz njaaux wuov ziex cin ziex waanc yietc norm deic-bung. Yiem Meiv Guoqv haiz liuz zunh cuon mborqv cuotv maengx nyei gorngv Taiv-Guoqv, Laauv-Guoqv, Wietc^naam Guoqv, Zong Guoqv, oix zuqc Zong Guoqv haiz liuz zunh cuotv Meiv Guoqv, Faa^laangx Guoqv, Janx^naa^daa. Hnangv nor mbuo se daaih gorngv mbuo hnamv doic mv zeiz. Naaiv mbuo hnamv doic hnamv nziex mbuo bun nzaanx mbuo maiv buonv-zeic mbuo zuqc mbuo lorz mv buatc gorn-gouv gorn-baengx, mbuo mv buatc mingh duqv mbuo doz-leiz yiem haaix dongh nor aqv, doz-leiz yiem naaiv mbuo nyei doz-leiz. Yiem naaiv Jiu-Sen Borngv naaiv mv camv, zien nyei sic zungv yiem naaiv, zien nyei gouv dongh naaiv, zien waac dongh naaiv, zien sic dongh naaiv, yiem naaiv nzengc Jiu-Sen Borngv naaiv. Yie korv-fiqv haic, yie daaih korv-fiqv mienh fingx, yie daaih korv-fiqv haic mbuo mv deix doz-leiz naaiv, ndongc mv gaengh duqv cuotv naaiv lungh ndiev mbuo maaih mienh yie hnamv zuqc maaih ziex dorh oix hiuv deix mv duqv haic. Wuov ih hnoi daaih gorngv camv gorngv zoqc cuotv daaih gorngv bun mbuo, yie ih hnoi dorh Bienh Baengh Hungh nyei waac daaih gorngv doqc cuotv YouTube, Facebook, dorh cuotv naaiv gorngv cuotv naaiv nduov nyei Bienh Hungh Fun TV nyei gorn naaiv bun mbuo dauh dauh muangx yaac bieqc hnyouv siepv. Muangx liuz bun mbuo dauh dauh goiv mbuo hnyouv yietc zungv longx nzengc nzuonx daaih hiuv duqv mbuo dauh dauh longx jiex lorqc mv baac mv gunv aengx zuqc gorngv mbuo hnyouv nzuonx daaih dauh dauh zungv longx nzengc, mv nziex gorngv mbuo yiem nzaanx siec naaiv deic-bung mv baac mbuo dauh dauh hnyouv nzuonx daaih nqaang nzuonx daaih hnoi-hnoi zanc-zanc hnamv mbuo yietc fingx hungh Iu-Mienh 12 fingx naaiv, hnoi-hnoi zanc-zanc hnamv jienv mbuo naaiv yietc fingx mienh maaih hnoi maaih ndunh ndau bun mbuo, mbuo nyei buonc, mbuo nyei ndau-touv, mbuo nyei deic-bung, mbuo haih duqv buangh duqv yiem duqv daaih juangc jienv buatc, mbuo zuqc maaih hneiv, a'hneiv hnamv taux naaic. Weic zuqc mbuo mv duqv yiem maaih juangc deic-bung, yiem se weic deic-bung faanv lungc nzaeng janx nzaeng camv daaih, Nzaeng nzapc zouv jamv camv daix maengc camv mbuo biaux, biaux maengc weic zuqc mbuo biaux naaiv se weic zuqc dongh naaiv norm hungh Iu naaiv mienh fingx naaiv bienh hungh baengh hungh nyei mengh sing mengh hoc, hungh diex mengh dauh maiv zeiz hungh hec haih duqv. Weic zuqc lungh zaangc bun daaih hungh diex mengh dauh naaiv, lungh ndiev hlo jiex gorngv hungh diex naaic, maiv nyungc gauh hlo jiex hungh diex. Hlo jiex lungh ndau, lungh taux ndau gauh hlo jiex. Lungh ndau naaiv bun daaih naaiv norm mbuox heuc hungh Iu, heuc longc cuonv jiex hungh juv cuotv daaih benx mbuo hungh Iu mienh. Ninh nyei sin-sei ninh haih benx mienh, haih benx saeng-kuv nyei sin. Ninh haih ndaix, ninh hnangv naaiv yie duqv ninh ndaix, ninh yiem ndaix mingh, yiem jiez sin borngv wuov, ninh mbuo gorngv da'guaax yie buatc ninh ndaix mingh zorqv wuov gau, nyei gau wangh. Naaic ninh ndaix gan naaic koi mingh, mbuo hiuv gorngv, o, naaic mbuo nyei hungh naaic se ndongc naaic maaih power, maaih nyei buonv-zeic haah baa pung-faaux ndongc naaic longx ninh naaiv fin-mienh maaih doh mienh, ninh haih benx sin hnangv naaiv, benx sin hnangv wuov, haih maaih faatv pung-faaux haih ndaix orqc. Naaic mbuo zuqc maaih hnyouv hnamv taux naaic oc, maaih hnyouv guaax paan taux naaic, mbuo zuqc daaih gorngv mbuo naaiv bienh hungh zuqc maaih jaax-zinh. Se gorngv mbuo mv hnamv taux naaic liuz nor, mbuo mv maaih jaax-zinh. Jaax-zinh se dongh naaic. Liuz aqv, mbuo korv-fiqv mbuo nyei mienh fingx, nyic daaih mbuo korv-fiqv mbuo mv deix waac dongh leiz naaiv, mbuo taan mv junh naaiv ninh ziouc yienh maaih daaih naaiv mbuo nyei, mbuo hungh Iu mienh yiem naaiv baamh gen maaih fun-faqv mv hiuv deix dongh leiz naaiv, maaih ziex dauh sieqv daaih lorz duqv mbuo ganh nyei mienh longc, mingh longc janx mingh nzengc aqv. 10 dauh mingh 100 dauh mingh yaac mv haiz haaix dauh gorngv yietc joux dongh nor aqv. Yie dongh naaiv duqv yiem duqv 70 hnyangx aqv. Zinh ndaangc maengx mv maaih nyei Facebook, YouTube, mv maaih internet, mv maaih wuov computer, mv haiz haaix dauh gorngv. Ih zanc naaiv janx zuqc nzuonx device, YouTube, Facebook, computer cuotv daaih, mbuo buatc hmien buatc, mv buatc hmien buatc, mbuo text nzaangc gorngv, mv maaih haaix dauh, mv buatc haaix dauh show up. Not anyone show up. So that, yie naaiv zoux mengh yie gorngv bun yie nzauh heix dongh nor, heix maiv mienh doqc mv deix waac cuotv nyungc korv-fiqv haic. Mbuo maaih mienh fingx, mv maaih mienh gorngv cuotv nyungc dorngc nzengc, ih hnoi mienh zuqc nzengc aqv. Maaih mienh aeqv, hoqc guai daaih mv njaaux mienh nduov, gapv zunv aeqv, njaaux doic daaih biaux mienh fingx, biaux Bienh Hungh, biaux bingx. Mv deix naaiv mbuo hnamv Bienh Hungh naaic gaax mbuo horpc fai mv horpc nor oc. Ninh gorngv korv-fiqv gau hnamv gau mbuo zungv, mbuo nyei sieqv zungv siec nzueic mv oix bun mingh longc janx liuz aqv. Mbuo gaax zuqc bieqc hnyouv naaic oc. Liuz tov mbuo yietc zungv dauh dauh hnamv longx, dorn-jueiv fu-sux hiaaux lauh ong-gux diex maac, mv maaih ong-gux yaac mv maaih aa die aa maa. Mbuo maaih ong-gux liuz, cingx daaih maaih aa die aa maa oc. Laengz zingh mbuo yietc zungv dorn-jueiv fun-faqv dauh dauh hnamv longx, maaih kuv hnyouv hnamv mbuo nyei die hnamv mbuo nyei maa, aengx hnamv mbuo ganh nyei fu'jueiv. Doic nzipc doic, seix nzipc seix, maiv bun mbuo hungh Iu mienh zuqc, maiv bun mbuo hungh Iu mienh nduov bun nzaanx. Hnoi-hnoi zanc-zanc maaih hnoi mbuo zuqc gapv zunv hoqc guai daaih, haih nzaeng duqv ndunh ndau-tov daaih lungh mbatc zaangv, daaih benx mbuo Iu-Mienh nyei deic-bung, benx mbuo country, okay. Dauh dauh yiem longx baengh orn taux mbuo jiex njang hnoi aqv. Njang hnoi nduov domh hnyangx hnoi, nangh hnoi, zoux hnoi bieqc mbuo za'yietv loh, bun mbuo hungh Iu benx baeqc fingx, mienh maanh baeqc fingx, Bienh Hungh baeqc hungh nyei oix zuqc gamh gunv zuiz goux buv yomc mbuo. Maaih gu'nguaaic wuov nyei gorngv in-wangh daax dix mbuo, mbuo yaac nyungc hungh sui ziouv, mbuo gamh gunv zuiz goux mbuo ong-taaix buv yomc domh mienh diex maac, dauh dauh njien heiv nyei mienh gox mienh tim nzuonx suonc mienh borqv nzuonx ziangh sen ziepc zaangv, borqv nzuonx mbuo tengx dauh wuov ziangh sen bun lauv ziepc zaangv. Nduov mv zuqc gorngv oix zuqc nzuonx siouc nyuonh. Nduov dauh dauh yiem longx njaaux dorn njaaux fueiv njaaux jueiv. Maaih mienh yiem naaiv ndiev zanc ndiev ziangh buatc janx sou wuov ziangh duqv feix hmz baeqv hnyangx aqv. Mbuo dongh deix aqv. Mbuo naaiv zoqc haic, mbuo zuqc ziangh taux 1000 mingh orqc. Laengz zingh aqv, gorngv waac mv liuz aqv, maaih camv haic oc. Nzunc hnoi tengx share, share bun doic, subscribe, nzangc-baeqc wuov subscribe, so jienv nyei naaiv ndau ga'ndiev wuov, share i norm wuov caux caa wuov, thumbs up, se tov tengx doic bouh, meih bouh yie bouh, thumbs up, bouh nziex. Mbuo buatc maaih haaix norm dorngx oix bieqc waac comment, comment dapv waac bieqc, mbuo gorngv nyungc dapv waac bieqc. Ok, laengz zingh, njien-hneiv njien-hneiv baengh orn Bienh Hungh baengh hungh buv yomc mbuo, laengz zingh oc.